Malawi Today. Of course, as a BC, I must know. Kama mwina Alex ndiko kamba kuti kunoko kuchigawo cha kumwera zikuoneka kuti kuchita msonkhano panjamba Freedom Park pamasenda ndi kukatoto ndi kudzadzitsa wanthu motere. It's something else. It's a statement. ndipo adayamba kudzadzitsa pano nzanga ndi Papa John Paulo wachiwiri John Paul II. ndi amene amadzadzitsa pano Mumudzi wa Papa. timakamba kuti malowa in fact anayika kumbuyoko pali nsanja amene ikuoneka Papa anaponda pano ndipo malowa anowa chifukwa ndimanena kuti munthu amene apikisana ngati president koma sanafikepo pa njamba mwina ndikovuta kuti adziwe kuti mulingo wanga ndi otere malowa ano anthu amawaopa kuti sungaupute msonkhano pano. Emmanuel, you were trying to drive a point home. Yes. Papa anaponda malo ano ndipo analoyamba kudzadzitsa malo ano. Anadzadzitsa malo ano choncho mundimuyezo munamenya zaka kasi kuti ngati wafika panopo yo ndikudzadzitsa ndekuti ayi ndiwe kamuna ndithu ndetaona apa kwaperanso anthu osiyanasiyana chifukwa ndalankhula ndi anthu ena ochokera ku Malosa ena ochokera ku Tcholo uku amene abwera kudzatsimikizira mwambo umenewu wa kukhazikitsa manifesto wa chipani cha DPP. As we speak, galimoto limene lanyamula Arthur Peter Mutharika ili stationary silinaende mu mphindi zisanu zimene takhala tikucheza nanu kukudziwitsani zomwe zikuchitika kuno ku Jamba Freedom Park. In fact, anayima akhalanso pansi, anayima akhalanso kachiwiri pansi chifukwa choti palibe poti galimotolo lidutse ili ndiye mkoke pandale izi malingana ndi Emmanuel Chibwana yemwe ndi analyst wathu pano zikungosonyeza kuti chipani ndi chokhwima malingana ndi observation ya mtolankhani wathu wamkulu kuno kumwera ma structures ndi okhwima sakuyenda amutharika galimotolo tikangana bwinobwino abapo pachingika ndikovuta kuti aduse of course security they are trying to clear kuti space ipezeke koma zikungosonyeza ndithu kuti anthu ali ndi chidwi akufuna atatsatira bwinobwino zomwe zili pano chifukwa chake mwina anthu ambiri abwera pano mwina to a point yoti galimoto imene muli Professor Arthur Peter Mutharika ka space kake kakuvuta kuti kateke but we are sure kuti apange clear bwinobwino kuti Professor Arthur Peter Mutharika afike pa nsanja apa ndi kuti china chilichonse chiyambe pamudzi pano pachitike zambiri tikumva nkhani ya kuti pakhalekaye mwambo wa mapemphero umene atsogolera ndi Apostle Koviwa ndiye naotero koma tikumbira kuti posachedwa Professor Arthur Peter Mutharika akhale akubwera pa stage pa kuti atsatire zonse zikuoneka kuti sakwanitsa kuti achoke apa padzadza kwambiri. Now Emmanuel, sitingabise olokusatira zipani zili ndi kuchipinda tingatsimikize kuti kuno ndi kuchipindadi kwa DPP kuna chilungamo ku Southern Region ndi kuchipinda cha Democratic Progressive Party chifukwa kumeneku ndi komwe ndithu kumakhala kuti masapota ake amakhala ambiri ku chipani cha Ford popereka lipanopa ikhozona kuti ndi chapakati kwambiri kwa achinyamata amene ndikhozona ndi chipinda cha UTM ndi zipanizi zili ndi mabezi ndithu tikanena kuti ku South kuno ndi chipani chake ndi DPP chimene inaka samavomera ngakhale pakati ndi MCP kumpoto ndi mjandanenera. All right, Rover, timve kuti msonkhano uyende bwanji. Zikomo kwambiri nzanga Alex posachedwa atikhale ndithu tikumva zomwe zikuchitika pano nakamba kuti zonse ziyambekaye ndi mwambo wa mapemphero mu mphindi zochepa zimene akutsogolera ndi makamaka Timothy Koviwa Apostle Timothy Koviwa posachedwa tikhale tikuperekani kumeneko kuti mutsatire zomwe zikuchitika koma timakamba ndithu kuti pali anthu angapo amene alipo mpano amene sanathandizira kuti pano zioneke monga amene zikuchitikiramo komanso iwo akupikisana konkuno mwina choyamba anthu akudziweni dzina ndi kumene mukuyimira. Ineyo choyamba anthu anidziwa ngati Robert Semani wa DPP amene ndili munthu amene ndimadziwa kuti DPP ndi chani and DPP ndimayikonda motani. DPP ndimayikonda chifukwa cha fundo zake tingokamba zitatu. Choyambirira timanena kuti anthu akuyeneka akhale ndi chakudya chokwana anthu akhale ndi chilerezo chokwanira anthu akhale ndi ufulu kumene akhoza kupanga ngati Amalawi ndi chifukwa chake timanena kuti mukamayang'ana fundo za Professor Arthur Peter Mutharika amatsindika kunena kuti munthu akhale ndi ufulu okwanira akhale ndi chakudya chokwanira chifukwa anthu onsewo asonkhana panowa afuna kudzatsimikizira umboni unena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndiye khayo amene akhoza kukapatsa Amalawi chiyembekezo ndi chikhulupiriro chonena kuti kudya kumene anthu amakufuna kuja ndi Professor Arthur Peter Mutharika yekha palibenso wina aliyense. Chabwino tathokoza kwambiri amenewa ndithu ndi mmodzi mwa amene ndi achinyamata koma amatsatira kwambiri chipani cha DPP. Ndikuperekeni manja mwa amene akutsogolera mwambo wa mapemphero kuti
titsatire kuti kodi akufuna kuti ziyende motani pamudzi pano. Kwambiri akunena kuti akufuna kuti mwambo onsewu awuyikitse nakamba kuti Mtalinga afika koma adakali mgalimoto limene anakwera galimoto la Mpandadenga akhala mmenemo ndipo zikuoneka kuti mwambo onsewu uyende anthu awu umenemo chifukwa tikayang'ana malo amene akanadusa malo amenewo achingidwa kusonyeza kuti sabweranso ku stage akhale ali mgalimoto limenelo ndipo ngati kuli kupanga anthu address awapangire malo amenewo unless otherwise mwamutuma kuti atsogolere manana Mulungu wathu tinako kulimbika mtima nzeru zabwino zimene zidaoneka kale zioneka bataja chitedza atamenyedwa mdzilole kuti lero ndi Sunday ndiye anthu